La rata plorava. La rata plorava, la pòrta se durbiguèt e diguèt: "Per de qué ploras, rata?" "Lo rat es crebat e ieu plori." La sirventa arriba e diguèt: "Per de qué fas barra-barra-tanca?" "Perque lo rat es crebat, la rata plora, e ben ieu fa barra-barra-tanca, e ben ieu copi lo botelh." La font passèt. "Per de qué copas lo botelh?" "Perque lo rat es crebat, la rata plora, la pòrta fa barra-barra-tanca, la sirventa copa lo botelh e ieu tarís." Lo diau venguèt: "Per de qu'as tarit?" "Per de qu'ai tarit? Per de que lo rat es crebat, la rata plora, la pòrta fa barra-barra-tanca, la sirventa copa lo botelh e ieu tarissi. E ben ieu me desbani." Lo prat arriba. "Per de qué te desbanas?" "Per de que lo rat es crebat, la rata plora, la pòrta fa barra-barra-tanca, la sirventa copa lo botelh, la font tarís, ieu me desbani, e ben ieu sequi." Lo fraisse diguèt: "Per de qué secas?" "Lo rat es crebat, la rata plora, la pòrta fa barra-barra-tanca, la sirventa copa lo botelh, la font a tarit, lo buòu s'es desbanat, ieu ai secat, e ben ieu me desfuèlhi." Lo cat li diguèt: "Per qué te desfuèlhas?" "Perque lo rat es crebat, la rata plora, la pòrta fa barra-barra-tanca, la sirventa a copat lo botelh, la font tarís, lo buòu se desbana, lo prat seca, ieu me desfuèlhi. E ben ieu miauli." Quand lo cat se metèt a miaular, lo rat, qu'èra pas mai crebat que vosautres e ieu, se desrevelhèt. Lo cat diguèt: "Se lo rat es pas crebat, ieu vau pas pus miaular." Ni mai!